Por mano de los apóstoles se realizaban muchas señales y prodigios entre el pueblo y estaban todos unánimes en el pórtico de Salomón. Pero ninguno de los demás se atrevía a juntarse con ellos. Sin embargo, el pueblo los tenía en gran estima. Y más creyentes en el Señor, multitud de hombres y mujeres se añadían constantemente al número de ellos, a tal punto que aún sacaban los enfermos a las calles y los tendían en lechos y camillas para que al pasar Pedro, siquiera su sombra cayera sobre alguno de ellos. También la gente de las ciudades en los alrededores de Jerusalén acudía trayendo enfermos y atormentados por espíritus inmundos, y todos eran sanados. Now many signs and wonders were regularly done among the people by the hands of the apostles, and they were all together in Solomon's portico. None of the rest dared join them, but the people held them in high esteem. And more than ever, believers were added to the Lord, multitudes of both men and women, so that they even carried out the sick into the streets and laid them on cots and mats, that as Peter came by, at least a shadow might fall on some of them. The people also gathered from the towns around Jerusalem, bringing the sick and those afflicted with unclean spirits, and they were all healed. Oramos. Let us pray. Padre Santo, que Holy simplemente yo pueda menguar y tú crecer. Let me decrease that you may increase. Amén. Todos hemos pasado por ahí, We've all been through that. donde vamos al mercado, We go to the grocery store, específicamente a Walmart en mi caso, specifically Walmart in my case, y voy a comprar una cosa, and I'm going just to buy one thing, pero compro 20 but I end up buying 20 things. y llego a mi casa I get back to my house sin la única cosa que fui a comprar. without the only thing that I actually want to buy. Es ahí cuando mi esposa me dice, you had one job. That's when my wife tells me, you had one job. Un solo trabajo tuviste. Tú tenías una sola cosa que hacer. Esto es una expresión que se utiliza para describir cuando una persona tiene una cosa que hacer y falla. We tell people you had one job whenever they had only one thing they needed to do and they end up failing in doing it. Hermanos y hermanas, Walmart está diseñado para hacernos caer. Brothers and sisters, Walmart is designed to make us fall into temptation. Para que vayamos a comprar una cosa y nos distraigamos del propósito principal. The idea is for us to go to buy one specific thing and we end up getting distracted from the main thing. Para que hagamos importante lo que no es importante. So that we can make something important that really is not important. Para que hagamos esencial lo que no es esencial. So that we can make something essential that really is not essential. Para que hagamos primario lo secundario. So that we can make primary what is actually secondary. Para que fallemos en lo principal de nuestra misión. So that we might fail in the main thing of our mission. Parece un poco dramático, ¿no? It's a little bit dramatic. Pero esto que vemos con Walmart But what we see in Walmart es lo que pudiéramos reflejar cuando nos acercamos a los versos que acabamos de leer. is something that we can kind of see when we look at these verses we just got done reading. De primera instancia, pareciera decir que estos versos tratan acerca de señales y prodigios. At first glance, it might seem that these verses have to do with the signs and wonders. Y es obvio, el verso 12 habla de las señales y prodigios que hacían los apóstoles. And it's obvious that verse 12 does speak about the signs and wonders that the apostles accomplished. Verso 15 y verso 16 describen la magnitud en que estas señales y prodigios se estaban llevando a cabo. Verses 15 and 16 describe the magnitude to which these signs and wonders were coming about. Y es cierto, And it's true. pero es importante que entendamos el contexto de lo que está pasando aquí en esta historia. But it's important for us to understand the context of what's happening here in the story. Lo que estaba pasando antes y lo que va a pasar después. What was happening prior to this and what's going to happen afterwards. El tema principal de estos versos será, The main theme of this verses, what would it be? ¿será señales y prodigios? Would it be signs and wonders? ¿O será que el tema principal de estos versos lo encontramos a la parte de atrás, como está el pan y la leche en Walmart? Or should it be that maybe we have to look at the back part of the verses the way we do when we go to the back of the store in Walmart to find our bread and our milk? ¿Será que el tema principal Perhaps the main theme de nuestra vida cristiana of our Christian life, lo hemos descuidado we've been careless with it al prestar atención a todo lo demás? because we're paying attention to all the other things.
y no a la esencia misma del cristianismo? and not the very essence of Christianity. Este mensaje no es la oportunidad de argumentar acerca de si los dones todavía están en función o no. The purpose of these passages is not for us to debate whether the gifts of the Spirit are continue to be happening today or not, Sino de exponer estos versos de acuerdo a su contexto, but to expose these verses in accordance with their context dentro de la obra que Dios estaba llevando a cabo within the work that God Himself was bringing about por medio del Cristo resucitado. through Christ resuscitated. So, ¿qué hemos visto hasta ahora en el libro de los Hechos? What have we seen up to now in the book of Acts? En el capítulo 1 nosotros vimos que ellos fueron mandados a esperar In chapter 1, we saw that they were commanded to wait a que viniera el Espíritu Santo para entonces ser testigos de Cristo for the Holy Spirit to come so that they could then at that point be witnesses of Christ hasta los confines de la tierra. up into the ends of the earth. Capítulo 2, la promesa se cumple, viene el Espíritu Santo. Chapter 2, the promise is fulfilled and the Holy Spirit arrives. Capítulo 3, hay un hombre cojo que es sanado milagrosamente. Chapter 3, we see a lame man who is miraculously healed. Capítulo 4, Pedro y Juan son arrestados por predicar a Cristo resucitado. In chapter 4, we see that Peter and John are arrested for preaching Christ alive. Y este Cristo que ellos están predicando le dicen, no lo puedes predicar más. And this Christ whom they were preaching, they were told, you cannot preach him anymore. Ahora ellos oraron And they prayed, y ellos siguieron predicando a Cristo. and they continue preaching Christ. La semana pasada, final del capítulo 4, principio del capítulo 5, Last week, at the end of chapter 4 and the beginning of chapter 5, vimos donde los creyentes seguían creciendo en unidad, we see that the believers continue growing in their unity. todo lo daban a los pies de los apóstoles, They brought everything and laid them at the feet of the apostles. pero habían dos que trataron de pasarse de listos, But there were two who thought they would be too clever, Ananías y Zafira, Ananias and Sapphira, y murieron. and they died. Y gran temor había en la iglesia. And a great fear came upon the church. Ahora cuando entramos al verso 12 del capítulo 5, And now when we come to verse 12 of chapter 5, vamos a ver el propósito de las señales y prodigios we're going to see the purpose of the signs and wonders según los primeros creyentes. according to the first believers. Vamos a leerlo una vez más. Verso 12 dice, Let's read verse 12 again. por mano de los apóstoles se realizaban muchas señales y prodigios entre el pueblo y estaban todos unánimes en el pórtico de Salomón. Now many signs and wonders were regularly done among the people by the hands of the apostles, and they were all together in Solomon's portico. Aquí se está desarrollando la iglesia. We see the church is beginning to develop. Hay un movimiento bien grande. There's a big movement. Pero para que podamos entender esto, vamos a resaltar tres cosas que estaban sucediendo. But in order to understand this, we need to highlight three things that were happening. Bajo la autoridad apostólica. Under the authority of the apostles, Lo primero que estaba sucediendo bajo la autoridad apostólica era la enseñanza de la palabra de Dios. the first thing that was happening under the apostolic authority was the teaching of the Word of God. Vemos en el capítulo 1 que Pedro, por la palabra, toma el liderazgo en seleccionar un suplente de Judas. We see that in the first chapter, Peter takes the initiative, and through his leadership, they choose Matthias to take the place of Judas. Vemos en el capítulo 2 como Pedro predica el evangelio. We see how Peter preaches the gospel in chapter 2. Al final del capítulo 2 dice que se dedicaban continuamente a las enseñanzas de los apóstoles. And at the end of chapter 2, it says that they continually were dedicated to the teaching of the apostles. Una vez el cojo es sanado en el próximo capítulo, ¿qué hace Pedro? And again, the lame man was healed in the next chapter, and what does Peter do? Predica el evangelio. He preaches the gospel. Los arrestan por predicar el evangelio I'm sorry. Oh, they arrested him for preaching the gospel? y cuando están delante del concilio, ¿qué hacen? And when he was put before the council, what does he do? Predica el evangelio. They once again preach the gospel. Hechos capítulo 4, verso 33 dice que con gran poder los apóstoles daban testimonio de la resurrección del Señor Jesucristo. In chapter 4, verse 33, it says, and with great power the apostles were giving their testimony to the resurrection of the Lord Jesus. So, a través del Nuevo Testamento, a continuación, vamos a ver cómo los creyentes comparten el evangelio So throughout the rest of the New Testament, we're going to see how believers share the gospel según la doctrina y la enseñanza y autoridad apostólica. in accordance with the teaching and the authority of the apostles.
Número 2, ¿qué cosas vemos bajo la autoridad apostólica? Number 2, what do we see under the apostolic authority? El manejo de los recursos. The management of their resources. Dice que todos traían el precio de lo vendido a los pies de los It apóstoles. said that everyone brought the price of whatever was sold and laid it at the apostles' feet. Hechos capítulo 4, verso 34. In 4:32, También lo hace Bernabé. Trae todo a los pies de los apóstoles. it says that Barnabas did the same thing. He brought everything to the feet of the apostles. También lo tratan de hacer Ananías y Zafira, haciéndolo, trayéndolo a los pies de los apóstoles. And Ananias and Sapphira try to do the same thing, bringing it to the feet of the apostles. Número 3, Number 3, bajo la autoridad apostólica estaban también las señales y los prodigios. also within the apostolic authority were the signs and wonders. Hechos capítulo 2, 43 dice, sobrevino temor a toda persona y muchos prodigios y señales eran hechas por los apóstoles. It says in 2:43, and awe came upon every soul, and many wonders and signs were being done through the apostles. El cojo fue sanado por medio de Pedro y Juan, apóstoles. The lame man was healed through John and Peter, the apostles. La situación de Ananías y Zafira sucede por medio de Pedro, apóstol. The situation with Ananias and Sapphira was done through the authority of Peter, the apostle. Y ahora vemos en el verso 12 que por mano de los apóstoles se realizaban muchas señales y prodigios entre el pueblo. And we see in verse 12, it says that many signs and wonders were done among the people by the hands of the apostles. So, es importante reconocer la autoridad apostólica para poder seguir desempacando este verso 12. It's very important to understand the apostolic authority in order to continue unpacking verse 12. So, este verso 12 una vez más dice, y por mano de los apóstoles se hacían muchas señales y prodigios en el pueblo, y estaban todos unánimes en el pórtico de Salomón. Once again, it says, many signs and wonders were regularly done among the people by the hands of the apostles, and they were all together in Solomon's portico. ¿Quiénes son todos? Who is everyone? Los creyentes. The believers. ¿Y cómo estaban todos los creyentes? And how were all the believers? Unánimes. They were united. Aún después de lo que acababa de acontecer con Ananías y Zafira. Even after what had just happened to Ananias and Sapphira. Pedro, se te fue la mano. Peter, you went a little bit too far. Te exageraste un poco. You really outdid yourself with that. No, no había eso. Había completa unanimidad entre el pueblo. No, that's not what they were saying. There was actually they were completely unanimous among the people. Hechos 1:14 dice que estaban unánimes. And Acts 1:14 it says that they were all together. Después de Pentecostés dice que día tras día estaban unánimes. After the day of Pentecost, it says day by day they were all together. Hechos 4:32 dice que eran de un corazón y de un alma. In Acts 4:32 it says they were of one heart and soul. Hermanos y hermanas, ellos estaban completamente unidos a Cristo. Brothers and sisters, they were completely united to Christ. Y esto fue lo que Cristo oró al Padre en Juan 17. And this is actually what Jesus prayed to the Father in John 17. Él dijo en el verso 20 del capítulo 17, mas no ruego solo por estos, sino también por los que han de creer en mí por la palabra de ellos. And when he prayed to the Father, he said, I don't pray only for these, but also for those who will believe through them, Para que todos sean uno, so that all can be one, como tú, oh Padre, estás en mí y yo en ti. just as you, Father, are in me and I am in you. Que también ellos estén en nosotros para que el mundo crea que tú me enviaste. So they also may be one in us, so that the world may believe that you sent me. Verso 23 dice, yo en ellos y tú en mí, Verse 23 says, I in you and they in me, para que sean perfeccionados en unidad, so that they may be perfected in unity, para que el mundo sepa. so that the world may know. Esa es la unanimidad que vemos en las Escrituras. This is the unity that we see in the Scripture. ¿Y dónde estaban estos discípulos unánimes? And where were these disciples unanimous? En el pórtico de Salomón. In Solomon's portico. Por eso es que es importante, hermanos, entender la autoridad apostólica. That's why it's so important, brothers and sisters, to understand the authority of the apostles. Porque entendiendo la autoridad apostólica vamos a entender lo que estaba sucediendo aquí. Because as we understand apostolic authority, we're going to understand what's going on here. En el pórtico de Salomón fue donde Pedro y Juan fueron arrestados 2 capítulos antes. In Solomon's portico is exactly where Peter and John were arrested 2 chapters earlier.
En el pórtico de Salomón fue donde se estableció el antiguo templo de Salomón, el cual leímos la oración de Salomón hace un rato. And I'm sorry. En el pórtico de Salomón fue donde estaba el templo de Salomón This is where Solomon's temple was. y leímos la oración de Salomón hace un rato en Primera de Reyes. And we read the prayer of Solomon in the book of Kings a little while ago. En esa oración Salomón dijo, tu nombre estará allí. And in that prayer, Solomon says, your name will be there. La presencia de Dios, el poder de Dios estará allí. The presence and the power of God would be there. Y la gente había utilizado esto y lo habían corrompido completamente. And the people had corrupted that completely. Todos los religiosos estaban controlando de manera corrupta, All the religious people were controlling this in a way that was corrupt. pero ya Cristo había completado su obra. But Christ had already completed his work. Había una transición de autoridad. There was a transition of authority. El poder de la autoridad no estaba bajo los religiosos, The power of the authority was not with the religious leaders que decían controlamos el templo. who were saying that they were controlling the temple. Ahora Cristo dice, yo soy el templo. Now Christ says, I myself am the temple. Yo soy la presencia de Dios. I am the presence of God. Y entonces en Cristo So in Christ es que nosotros tenemos la presencia de Dios. is how we have the presence of God. Esa autoridad de Cristo está siendo transicionada a los apóstoles. This authority of Christ is being transitioned over to the apostles. Por eso es que la enseñanza va de acuerdo a la doctrina apostólica. That is why the teaching goes in accordance with the apostolic authority. Por eso es que todo lo traían a los pies de los apóstoles. That is why everything was brought to the feet of the apostles. Por eso es que lo que estaba sucediendo con las señales y prodigios era por mano de los apóstoles. That is why the things that were happening, the signs and wonders were being done through the hands of the apostles. So, los creyentes en Cristo estaban claros. So the believers in Christ were key. El poder está en el nombre de Jesús. They were very clear that the power was in the name of Christ. Ellos fueron dichos hace un capítulo atrás, no prediquen en ese nombre. They were told a few chapters back, don't preach in this name. Y al oír esto, ¿saben cómo reaccionaron los creyentes? Do you know when they heard this, how they reacted? Unánimes. United, unanimously. Alzaron la voz a Dios They raised their voice to God y dijeron, and they said, ahora Señor, considera sus amenazas and now, Lord, consider their threats y permite que tus siervos hablen tu palabra con toda confianza, and allow your servants to speak your word with all confidence. mientras extiendes tu mano para que se hagan curaciones, señales y prodigios, While you extend your hand so that signs and healings and wonders may take place. mediante el nombre de tu santo siervo Jesús. Through the name of your holy servant Jesus. Después que oraron, el lugar tembló. After they prayed, the place they were in. ¿Y qué hacían ellos? And what did they do? Predicar la palabra con confianza. They preached the word with boldness. Ellos predicaron unánimes, They preached together unanimously. no para que el Señor les permitiera hacer señales y prodigios, Not so that God would allow them to do signs and wonders, sino para que predicaran con claridad el mensaje de but Jesucristo. rather so that they would be able to preach with authority the word of Christ. No para ellos recibir los beneficios de las señales y prodigios, Not just so that they could receive the benefits of the signs and wonders, sino que los señales y prodigios apunten a Cristo. but rather that the signs and wonders would point to Christ. Y que las señales y prodigios digan, And that the signs and wonders themselves would say, la autoridad y el poder están en el nombre de Cristo. authority and power are in the name of Jesus Christ. Y esa autoridad y el poder del nombre de Cristo And this authority and power in the name of Jesus Christ está ahora bajo la autoridad apostólica de la predicación de los apóstoles. is now within the apostolic authority and the preaching of the apostles. Hermanos, ese era el propósito de las señales y los prodigios. Brothers and sisters, this was the purpose of the signs and the wonders, Apuntar a Cristo, to point to Christ, confirmar su obra, to confirm his work, validar su mensaje. to validate his message. El autor de los Hebreos dice en capítulo 2, versos 3 y 4. In Acts 2, verses 2 and 3, 3 and 4. 3 and 4, thank you. ¿Cómo escaparemos nosotros si descuidamos una salvación tan grande, la cual después que fue anunciada primeramente por medio del Señor, nos fue confirmada por los que oyeron, testificando juntamente, Dios juntamente con ellos, tanto por señales como por prodigios y por diversos milagros y por dones del Espíritu Santo según su propia voluntad?
Okay, can you give me that passage again? Hebrews 2, 3 and 4. Hermanos, you can. How shall we escape if we neglect such a great salvation? It was declared at first by the Lord, and it was attested to us by those who heard, while God also bore witness by signs and wonders and various miracles and by gifts of the Holy Spirit distributed according to his will. Hermanos, los primeros creyentes veían las señales y los prodigios The first believers saw the signs and wonders de la misma forma en que Cristo veía las señales y los prodigios. in the same way that they saw Jesus doing signs and wonders. ¿Cómo Cristo veía las señales y los prodigios? How did Christ see the signs and wonders? Primero, para validar su deidad. First of all, to validate his deity. En el libro de Juan dice que estas cosas fueron escritas para demostrar que Él es Dios. In John, it says these things were written so that you may believe that he is God, También para validar su mensaje como único Salvador. and also to validate his message that he was the only Savior. So, hay prodigios y señales So there are signs and wonders que apuntan al mensaje y a la obra de Cristo. that point to the message and the work of Christ. Dos ejemplos, capítulo 5 de Juan, Jesús sana al paralítico de Bethesda. Jesus, when he, in the book of John, how he healed the lame man in Bethesda. Y cuando lo sana, lo acusan de haber sanado en el día de reposo. And when he heals, they accuse him of having healed on the day of rest. Y él responde y dice, hasta ahora mi padre trabaja y yo también trabajo. And he responded and said, up until now I work and my Father also is working. So, el milagro sirve para él hacerse igual a Dios. So the miracle served in a way that made him equal to God. Capítulo 6, vemos el gran milagro donde Jesús alimenta una multitud con panes y con peces, 5 panes y 2 peces. And we see in chapter 6 how Jesus fed a great multitude through 5 loaves of bread and 2 fish. ¿Para qué? ¿Para simplemente llenarles el estómago? What for? Just to fill their stomachs? Ellos iban a tener hambre un poquito después. They were going to be hungry again a little while later. Y si son como yo, bien rápidamente después. And if they're anything like me, they're going to be hungry very quickly soon after. Pero no, el propósito no era llenarles el estómago, el propósito era decir lo que él dijo. But the purpose was not to fill their stomach, but for them to believe what he was saying. Les di pan, pero después él se para y dice, yo soy el pan de vida. After he gave them bread, he said, I am the bread of life. El que viene a mí no tendrá hambre. He who comes to me will not hunger. También, hermanos, las señales y los prodigios Also, brothers and sisters, the signs and wonders validan su obra completada. validate his completed work. Voy a estar leyendo Juan capítulo 5, versos 19 al 21. John 5, 19 to 21. Dice, en verdad os digo que el Hijo no puede hacer nada por su cuenta, sino lo que ve hacer al Padre. Porque todo lo que hace el Padre, eso también el Hijo hace de igual manera. Pues el Padre ama al Hijo y le muestra todo lo que él mismo hace. Y obras mayores que éstas le mostrará para que os admiréis. Porque así como el Padre levanta a los muertos y le da vida, asimismo el Hijo también da vida a los que él quiere. So Jesus said to them, Truly, truly, I say to you, the Son can do nothing of his own accord, but only what he sees the Father doing. For whatever the Father does, that the Son does likewise. For the Father loves the Son and shows him all that he himself is doing, and greater works than these will he show him, so that you may marvel. For as the Father raises the dead and gives them life, so also the Son gives life to whom he will. Hermanos, las obras y las señales apuntaban a una obra mayor que Cristo estaba llevando a cabo. So the signs and wonders were pointing to a greater work that Jesus was bringing about, Y era dar vida a muertos. and it was to give life to the dead. Jesús dijo, yo soy la resurrección y la vida. Jesus said, I am the resurrection and the life. El que cree en mí, aunque muera, vivirá. He believes in me, even though he may die, he will live. Las señales y prodigios apuntaban a una obra mayor. The signs and wonders were pointing to a greater work, La redención de nuestros pecados the redemption of our sins por medio de su encarnación, through his incarnation, vida, muerte y resurrección. his life, his death, and his resurrection, Para así dar vida a los que estaban muertos. to give life to those who were dead. Hermanos, Cristo vino para tomar el lugar de pecadores.
Jesus came to take the place of sinners y otorgar su lugar de justicia a los que creen en Él. and to give his justification to those who believe in him. Todos nosotros vamos a enfrentar el juicio delante de Dios We all are going to face judgment before God, y vas a ser juzgado por tu obra and you are going to be judged by your works o la de Cristo. or the works of Christ. Yo oro para que tú puedas darte cuenta I pray that you may realize que tú no puedes justificarte delante de Dios, that you cannot justify yourself before God, que Cristo ha pagado el precio de nuestro pecado that Christ has paid the price for our sin, para que el que cree en Él tenga vida y vida en abundancia. so that he who believes in him would have life and abundant life. Que te des cuenta que tu pecado es contra Dios, That you may realize that your sin is against God, pero Cristo pagó el precio por ti but Jesus paid the price for you. y por la fe te ha otorgado su justicia. And because of faith, he has granted you righteousness. Ven a Cristo en arrepentimiento y fe. Come to Christ in repentance and faith. Tus obras no van a ser suficientes, Your works will not be enough, pero su obra es suficiente. but his work is enough. Todos estos milagros y señales All of these signs and wonders apuntaban a que su obra es completa, pointed to the fact that his work is complete, para que tú puedas descansar so that you may rest en que su obra es perfecta, and that his work is perfect. para que cuando estés delante del Señor, So that when you are before the Lord, tú puedas decir, you can say, yo te fallé una y otra vez, I failed you so many times, pero mi confianza está en el que no te falló ni una sola vez. but my trust is just in the one who did not fail you even one single time. Y Él murió por mí, He died for me, y Él resucitó al tercer día, and he rose again the third day, venciendo la muerte y mi pecado. overcoming death and my sin. Yo oro para que ese seas tú en el día de hoy. I pray that this would be yours today. Volvamos a los creyentes en Hechos capítulo 5. Let's go back to the believers in Acts chapter 5, Porque ellos habían entendido que las señales y prodigios apuntaban a una obra mayor. because they had believed that the signs and wonders pointed to a greater work, Y habían entendido algo más. and they had understood something else, De que esta obra los había convertidos a ellos mismos como la señal. that these works had changed them into being themselves the sign. Ellos eran la señal y el prodigio que apunta a Cristo. They themselves were the sign and the wonder that pointed to Christ. Por eso ellos querían ser fieles al mensaje de Cristo. That's why they wanted to be faithful to the message of Christ. Por eso es que aún en las amenazas ellos decían queremos predicar a Cristo. That's why even in the threats they say we want to preach Christ. Por eso es que ellos querían estar claros en que su mensaje y sus vidas tenían que apuntar a Cristo. That's why they had to be clear that the teachings pointed back to Christ. Esto fue lo que Jesús dijo en Juan 14:12. This is what Jesus said in John 14:12. El que cree en mí, las obras que yo hago, él las hará también, y aún mayores que estas hará, porque yo voy al Padre. Truly, truly, I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than these I do, because I'm going to the Father. Hermanos y hermanas, ¿dónde están las señales hoy día? Brothers and sisters, where are these signs and wonders today? Cree en Cristo y párese frente al espejo. Believe in Christ and look at yourself in the mirror. Ser creyente significa que Dios intervino de manera sobrenatural en tu vida. To be a believer means that Christ intervened in a supernatural way in your life. No hay milagro más grande que ese. There's no greater miracle than that. Como la hermana Abigail comentaba en su testimonio, As our sister Abigail said in her testimony, Dios la sanó God healed her de su enfermedad física, of her physical infirmity, pero una sanidad aún mayor but even a greater healing de su condición de pecado. of her sinful condition. Hermanos, Dios en Cristo nos ha separado para sí mismo. God has separated us for himself. Nos ha comprado a precio de sangre. He has bought us with the price of his blood. Nos ha sacado de las tinieblas a la luz. He has taken out of darkness and brought us into the light, Para que anunciemos con nuestras palabras que hay esperanza de vida eterna en Cristo. so that we can announce with our words that there is hope of life in Christ Jesus. Y no solo de palabras, sino que proclamemos con nuestra vida And que not Cristo vive. with our words, that we can proclaim with our lives that Jesus is alive, De que Él es Señor. that he is the Lord, De que Él es Dios. that he is God, De que Él es soberano that he is sovereign sobre todas las cosas. over all things. Pregunta. I ask, ¿Cuándo fue la última vez que te miraste al espejo y dijiste, when was the last time you looked in the mirror and you said, gloria a Dios por el milagro de la salvación de mi alma? glory to God for the miracle of the salvation of my soul? Tú eres un milagro que camina. But that's a miracle that walks.
que tiene que predicar a Cristo y anunciar a Cristo con that su has vida. to preach Christ and announce Christ through his own life. ¿Cómo entonces se manifiesta este milagro? How is this miracle manifested? Verso 13, Verse 13, en la iglesia que apunta a Cristo. in the church that points to Christ. Dice, pero ninguno de los demás se atrevía a juntarse con ellos, sin embargo, el pueblo los tenía en gran estima. None of the rest dared join them, but the people held them in high esteem. Rápidamente, ¿quiénes son los demás y quiénes son ellos? Quickly, who are they and who are we? Ellos son los creyentes. They here are the believers. La iglesia, compuesta por personas que han recibido este milagro de salvación. The church, composed of people who have received this miracle of salvation. ¿Quiénes son los demás? Who are the others? Los no creyentes, The non-believers, el mundo. the world. Vemos que hay una clara separación We see that there's a clear separation entre la iglesia between the church y el mundo, and the world, entre creyentes between believers y no creyentes. and non-believers. Porque los creyentes because the believers han sido transformados por el poder milagroso de Dios. have been transformed by the miraculous work of Christ. No existe tal cosa de ser creyente, There's no such thing as being a believer, pero ser exactamente igual que el mundo. but to be exactly like the world. Hay una clara distinción There's a clear distinction. que estamos viendo aquí. Estaban separados ellos y todos los demás, There's a very clear separation between the people and the others, porque había un gran temor de la gente. because there was a great fear among the people. Ellos veían cómo se amaban. They could see how they loved one another. Ellos escucharon lo que le pasó a Ananías y Zafira. They heard what happened to Ananias and Sapphira, Ellos estaban convencidos que algo había pasado en la vida de esos creyentes. and they were convinced that something happened in the lives of those believers. Y por eso el pueblo los tenía en gran estima. And that's why the people held them in high esteem. Oramos para que esa sea Park Baptist Church. Let us pray that this would be Park Baptist Church, Que nos amemos de manera tal, that we could love each other in such a way, entendiendo que somos un milagro que camina. understand that we are a walking miracle, Que nos perdonemos unos a otros. that we can forgive one another, Que nos enfoquemos en lo esencial del cristianismo. that we can focus on what's essential in Christianity, De predicar a Cristo preaching Christ y mostrar a Cristo. and showing Christ, Y que nuestra comunidad pueda decir, and that our community can say, yo no estoy ahí. Yo no estoy ahí. I'm not there, Pero yo sé que hay algo sobrenatural que está pasando but I ahí. know that something supernatural is going on there. Gloria a Dios por servir al refugio de mujeres. Glory to God that we're serving the refuge of women. Gloria a Dios por cada uno de ustedes que va en misión cada semana a trabajar. Glory to God that each of you who goes on a mission to work each week. Hermanos, somos misioneros en nuestros lugares de trabajo. Brothers and sisters, we are missionaries in our place of work. Que cada persona en la comunidad pueda decir, Dios está haciendo algo en Park. That every person in our community can say, God is doing something in Park. ¿Está tu vida mostrando a Cristo? Is your life showing Christ? Hay una clara diferencia entre creyente y no creyente. Is there a clear difference between believer and non-believer? Verso 14. Verse 14. Y más creyentes en el Señor, multitud de hombres y mujeres se añadían constantemente al número de ellos. And more than ever, believers were added to the Lord, multitudes of both men and women. Hermanos, Cristo es el que edifica su iglesia. It is Christ who is building up his church. Hemos sido llamados a predicar a Cristo. We have been called to preach Christ. Hemos sido llamados a mostrar a Cristo con nuestra vida. We have been called to show Christ through our works. Edificar la iglesia, eso le toca a Él. Building the church, that's his job. Traer a los que han de ser salvos, ese es su trabajo. Bringing in those who will be saved, that's his job. Y eso es lo que estaba pasando aquí en el libro de Hechos. And that's what was happening here in the book of Acts. Al punto que Lucas perdió la cuenta de cuántos creyentes había. To such an extent that Luke even lost count of how many believers there were. Habían 3,000, después 5,000 y ahora dice, habían un montón. First there were 3,000 and then 5,000, then he said there just were so many. Hermanos y hermanas, una vez más, muestra a Cristo, Brothers and sisters, once again, show Christ. predica a Cristo, Preach Christ. obedece a Cristo. Obey Christ. Dios se va a encargar de sostenernos. God will take care of sustaining us. Versos 15 y 16, Verse 15 and 16. vemos la descripción de lo que estaba sucediendo. We see the description of what was happening. Y ya hablamos de qué se tratan las señales y los prodigios. And we've already spoken about what the signs and wonders were for. Y tenemos que entender que estas señales y prodigios estaban sucediendo And we have to understand that these signs and wonders were happening porque se presentaba la persecución. because of the persecution that was being presented. El verso 17 va a decir que llenos de celos los religiosos mandan a arrestar
a los apóstoles. In verse 17, it will talk about how they were filled with jealousy, the leaders, and they went and they arrested the apostles. So, el punto es So the point is, que mostremos a Cristo. we need to show Christ. ¿Cómo aplicamos todo esto? How do we apply all this? Iglesia, Church, ¿será que de alguna forma u otra nos estamos enfocando en cosas que no son las esenciales? are we perhaps focusing on things that are not essential? ¿Será que de alguna forma estamos viviendo nuestra vida cristiana Perhaps we're living our Christian life de la misma forma en que yo voy a Walmart? in the same way that I go to Walmart? ¿Será que tengo un plan específico de predicar y mostrar a Cristo? Do I have a specific plan to preach and show Christ? Pero ahora hay otras cosas que han ocupado ese lugar en mi vida. But now there are other things that have occupied this position in my life. Es fácil identificar áreas de pecado que nos desenfocan. It's easy to point out areas of our life that get us off focus. Oramos que el Espíritu Santo nos confronte con nuestro pecado. Let us pray that the Holy Spirit will confront us with our sin. Tu pecado te distancia The de la esencia del sin cristianismo. of being distant from the essence of what we should be doing. Pero quiero ir un poquito más a fondo But I want to go a little bit deeper. y que nos hagamos la pregunta de cuáles son esas cosas And we should ask ourselves, what are these things que no son pecado en sí mismas, that aren't necessarily sin in and of themselves, pero que las seguimos metiendo en el carrito de compra. but we continue putting into our shopping cart? Seguimos poniendo el carrito de compra. We keep putting things into our cart. Llámese social media, llámese televisión, llámese en tus hobbies. It could be your hobbies, social media, it could be TV. No son malos, pero seguimos llenando el carrito de compra. Maybe it's not bad, but we keep filling our shopping cart. Y nuestro llamado esencial de cristianos And our essential call as Christians, lo ponemos a un lado we're putting off to the side. y empezamos a vernos igual que los demás. And we begin to look the same as everybody else. Hermanos, ¿cuánto más cuando son causas nobles? Brothers and sisters, how much more when they're supposedly noble causes? No, esto es algo bueno. This is something good. ¿Qué tal cuando tomamos doctrinas secundarias y las hacemos primarias? How about if we take secondary doctrines and we make them primary? ¿Qué tal cuando usemos causas como estamos contra del aborto? Even causes such as being against abortion, Homeschool, la vacuna. the vaccine. Gloria a Dios que ya se me acabó el tiempo. Glory to God, my time's out. El punto que les estoy diciendo, hermanos, es que pueden haber causas nobles My point is that there may be causes that are noble, que llenen nuestro carrito de compra that fill up our shopping cart. y olvidemos que nuestra razón principal es mostrar a Cristo And con nuestra vida. sometimes we forget that our main purpose is to show Christ. We have one job. Tenemos un trabajo, We have just one job, mostrar a Cristo. to show Christ. Que no lleguemos allá arriba Let us not arrive up there above y nos digan, and be told, you only have one job. Solamente teníamos que enfocarnos en una cosa. we only have to focus on one thing, Hermanos, muestra a Cristo. showing our lives to show Christ. Si hay alguien aquí que no es creyente, If there's anyone here that's not a believer, la oferta de salvación está en pie ahora mismo. the offer of salvation is here now. Hay vida y hay esperanza en Cristo. There is life and hope in Christ. Dale la espalda a tu pecado. Turn your back on your sin. Hay vida eterna en Él. There's eternal life in Him. Oramos. Let us pray. Padre Santo y bueno, te doy gracias, te doy gloria, te doy honra, porque tú eres bueno. Pedimos, Padre, que nos perdones por nuestro desenfoque, por las veces en que nos enfocamos en otras cosas y no en lo que tú has completado. Ayúdanos a serte fiel con nuestras vidas, proclamando el Evangelio de Jesucristo. Y ayúdanos, Señor, con nuestras vidas a vivir de manera tal que podamos mostrar que tú vives y que tú reinas sobre todas las cosas. Y ayúdanos, Padre Santo, a que como iglesia podamos ser luz que alumbre en medio de las tinieblas. En el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén.
At this time, I'd like to invite the deacons down as we get the table ready for the Lord's Supper. You guys be seated. As we approach the Lord's table, Mientras nos acercamos a la cena, a la mesa del Señor. this is one way that we show our faith in Christ, Esta es una forma en que mostramos nuestra fe en Cristo, that we feed on faith in the death and resurrection of the Lord Jesus, de que ponemos nuestra fe en la muerte y resurrección de Cristo, with the bread and the cup. con el pan y el vino. When we take the cup and we take the bread, Cuando tomamos esta cena, we're saying to one another and to Christ estamos diciéndonos unos a otros y a Cristo that we believe. que creemos. So as we take these few moments, we want to prepare our hearts to take the supper. En este momento preparemos nuestro corazón para recibir la cena del Señor. If you are here today and you are not a follower of Christ, Si estás aquí y no eres creyente en Cristo todavía, we would ask you to let the elements pass. pedimos que no participes de los elementos. The Lord's Supper is for sinners, La cena del Señor es para pecadores, but for a particular kind of sinners, pero unos pecadores en particular, repentant sinners. pecadores que se han arrepentido de sus pecados. So if you are a baptized believer Si eres un creyente que se ha bautizado and a member of a church in good standing of like faith and order, y eres miembro de una iglesia, you are welcome to the table. te damos la bienvenida a la mesa del Señor. As the deacons pass out the bread and the cup, we'd ask you just to hold that, and then we'll come together here in a moment. But as they pass, we would ask you just to reflect upon your own sin. Mientras van repartiendo el pan y el vino, reflexionemos y meditemos en nuestros propios pecados And confess those silent to the Lord. y confesemos esos pecados en silencio al Señor.
The Lord speaks through the Apostle Paul in 1 Corinthians chapter 11, verse 23. For I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus on the night when he was betrayed took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body which is for you. Do this in remembrance of me." El Señor dijo en Primera de Corintios, capítulo 11, verso 23, por medio del apóstol Pablo, porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor la noche en que fue entregado tomó pan, y habiendo dado gracias lo partió y dijo, tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido, hacer esto en memoria de mí. Beloved, Jesus' body was broken for you, Hermanos, el cuerpo de Cristo fue roto por ti, so we could be forgiven. para que podamos ser perdonados. Let's pray. Oremos. Heavenly Father, we thank you that you gave yourself for us, that our sins could be paid for, and that we could be made new. Because of Christ, we are new creations. The old is gone, the new has come. Lord, we thank you so much for the grace you have given us this day. We thank you that you have given your body to bear our sins on the tree, that we might die to sins and live for